Televidente, bon nochi i bon bini den otro entrega di Kadena Invisibel di Grupo di Diálogo Boneiru. Den nos programa di awe di awe nochi tambe nos tin un video i nos tin tambe huntu ku nos Steven Cicilia. Steven, bon nochi. Bon nochi Arthur, bon nochi televidentes. Ki nos tin awe pa nos kombersá? Nos tin bien kos na kabes. No. Bon, awe Dispensa, awe nos kier a papia riba e parti di e discriminacion. Tabata tin un meneer Rabin na Boneiru di e Comision Nacional of Coordinador Nacional contra Discriminacion y Racismo y nos a combersa cune, e tambe a combersa cu nos, e tambe tabata den den programa na Jong Bonaire y awe Mi kier a trese riba mesa e asuntu di diskriminashon i di rasismo. Ora ku nos papia esei Steven, hopi biaha nos ta bisa ku e hende blanku ta diskriminá nos, e hende blanku ta hasi chèche di nos, ta menospresiá nos. Pero di otro banda nos tambe ta rasista, nos tambe ta diskriminá e blanku? Nos ta diskriminá hende, laat mi pone esaki aki, hende riba su mes ta hasi diferensha. E diferensha por ta diskriminatorio. Ya. Dus esaki ke men di ku nos mes, bou di nos mes, promé ku nan disidí di saka afrikano bin kuné parti west di mundu, Africano cu africano ta discrimina otro tambe. Ya, di te maka. Enton cu no ta nada straño, ta depende kico pasa si. No ta nada straño si den un den un comunidad tin un soorto di echelon, soorto di trapi den comunidad, ha, hay parti cu ta hende pober, hendenan menos pober, hendenan rico, hendenan mas rico. Y pa bo tabata tin hendenan cu ta of ta e grupo cu tabata ta pertenece na e parti real di un di un comunidad, e grupo ey ta ta sinti un tiki mas alto, mas ta ordo ke e grupo cu no ta pertenece na esey. Esey ta algo cu ta pasa den humanidad completo, tur caminda. Pero bo ta hañ'é tambe na India den e sistema di kasta. Di kasta, na India bo ta hañ'é. Y tambe cu esnan cu tin un Un, kon ta bisa, un vlek Sí, sí, Laat mi bin bek na, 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 na Boneiru mes. Na Boneiru, chinesnan ku ta ei nobo, ta grupo mas nobo ku tin. Tambe ta hasi distinshon e grupo ei òf e grupo ei ni. No asina fuerte ku bo ta mir'é, pero si bo papia ku nan, nan ta bisa bo, e famia ei òf e tal tal ei, nos ta bai tal tal manera ku nan. Nan ta, no ta algu mahos, pero e ta pasa. Ya kaba e ora e basa distinshon. Pero den den nos caso tin un un historia di laga nos bisa di comercio di hende, di sclavisa hende, di di un sistema social economico di superioridad di e blanco riba e preto. Sí, esei ta superioridad su biaha ta ta tin ta ta pasa eigenlijk con bo mir'é. Na Boneiru ta hende blanco ta tin posicion mas miho den den comunidad. Awor si bo bira un tiki mas cla bo ta tin posicion mas miho ke ke esun cu ta mas scur. Laat nos pone asina, nos ta discrimina a base di color di cuero, color di wowo, color di cabey, lip fini, lip diki, nanishi hanchi, nanishi spits. Dus bo ta haci distincion. Nan sa haci distincion, nan ta hacié, anto di un manera of otro tambe nan ta hacié pa nan sa mas o menos di ken ta yu i ken tambe. Pero ora cu haci e distincion y e discriminacion segun mi ta no solamente bo color of bo wowo of nanishi pero tambe ta bini riba bo personalidad cu bo ta bisa cu bo ta bobo, bo bo no tin sinti, bo no por papia, bo no por skibi. Pues na un manera ta sosodé ku den e sistema ei, den e e tipo di organisashon ei, te awe e ta asina. Ku si bo ta, si bo no ta pertenesé na e grupo di blanku, bo ta keda ku e pensamentu ku bo no ta inteligente. Ku ta algo totalmente robes, no? Sí, tin un kos ta pasa promé eigenlijk, e kos ku ta pasa promé ta ku bo ta Kuminsá promé ku bo distinguí otro, bo ta tin nan hende ta ki strategia pa sobreviví. Ya, anto si e strategia ta hende blanku, bo ta bo ta bira blanku un bes pa bo sobreviví mas lihé. Ah, nos ta bisa bo ta asimilá. E e e e grupo di antiñano ku ta bira bon pará na Hulanda, ta asimilá asina tantu ku nan ta esta papia nan papiamentu ku un slag hulandes den dje. Pero esei ta makakeria, tòg? Esei makakeria, hopi ria ta. Pero e kosnan asi ku ta eigentlik ta algu di un di un ser humano. Pero Pa e dikon? sobreviví, sobreviví un kaminda p'e sobreviví ke men di survive solamente, tambe ser eksitoso e ta hasi sierto kosnan. Pero Pero tog lo bo ripará ku e diskriminashon ta mishi kuné sí, aunke ku den e tempu moderno aki bo por wak, laga nos bisa si bo wak na Hulanda henter e toeslagen affaire ku ta e no hende blankonan hendenan ku un Esei ta esei ta esei ta bo ta no laga nos bisa bobedat di ambtenaar ku ta bisa e e fam Cecilia e flam fam Celine ta di akinan dus ta hende pretu dus. Sí. Ya esei ta un tin otro. Pero esei ta un diskriminashon institucionalisá. Sí sí sí. Pero bo no ta hañ'é solamente den e parti di belasting pero bo ta hañ'é tambe den den kuido. Bo ta hañ'é tambe den enseñansa, bo ta hañ'é serka polis, bo ta hañ'é den tur e e instancianan ku ta kai bo e gobièrnu. Sí, e ta e ta bira e ta bira hopi. Tambe riba tereno di haña kas. Sí, sí, sí. Wak, mi a traha na Hulanda, ya, mi ta bisa tur biaha, no ta bo ta mira sesenta, e grupo ta e lugar ta asina grandi, 3000 pa 4000 trahadó den zorg. Bo ta haña un lista di un rei di manager ta tin un stip pretu meimei ta ta Steven. Anto ora mi haci algo hopi contradictorio bo sa bo tin dia tur hende ta keda bel dikon bo hacié, pakiko bo hacié, ta kiko bo hacié. E tin te maka tambe un soort di manera di discrimina e ora ei. Pasobra ta abo ku ta pretu bo hacié anto abo si por hacié ami no por hacié, dikon bo hacié anto ta bo kuenta nan ta esta haci redo riba bo. Sí, awor esei ta nifiká no ku te awe den e komunidat di binti 25, den e aña binti 25 na Boneiru, e tipo di kos ta pasa te ainda ku bo tin e parti di tribu i bo tin e parti di orguyoso di ta hende pretu i bo ta bai kontra e hende blanku, pero Ta yega na un momento ku bo ta bira konsiente, ta loke bo ta tres dilanti Steven, ku pa mi bai dilanti, aunke ku mi tin algu kontra e blanku, mi mester bai su wey. Sí, but wak, bo Bo tin ta así. bira, bo ta keda manifestá bo dependensia, bo ta keda manifestá ku bo ta aseptá ku bo ta ménos, ku bo no por sin e otro, esun blanku, I ku bo ta bobo, ku bo no por bai dilanti, pasobra Ta e nan ta hende, ta nan ta nan tin sèn, ta nan ta kiko. E ku ei ta nos mes ta krea, nos krea. Pero e blanko tin poder si, e tin Sí, no, no, poder tin dos kos ta. ekonómiko, sosial, polítiko. Den den mundu ku nos konosé si. Na Boneiru tambe. Tin dos kos ta pasa. Bo tin piska kaminda ku tin piská si, tòg? Anto bo si liña piska, si no bo por kohe piska. Sí. Sa ke men di si ora abo diskriminá mi, Arthur, anto mi aseptá loke bo ta bisa di mi aparensia, di mi komportashon. Mi ta lubidá e pida, e komportashon tambe ta buta hende pensa kos straño. Anto mi aseptá esei. Anke ke ta ke ta ke ta ke no ta rechtvaardig, no sa ke ta Hustu. ke ta hustu. Bo ta haña bo smak. Anto ami ta keda manera esun ku ta na da ku palu. Entonces esei ta e problema. Un dia no bisa algu sin tende ki no, asina ki no. Mi por hasi asina aki tambe. Korekto. Di sei ta kore, mi sa ku no aki nan, mi tambe aki dana mi ta bai. Esei nos tin ku siña hasi. Nos ta hasié. E koi ta keda eksistí. Sí, i Steven, loke mi tin dos, mi tin un buki aki i mi tin un, laga nos bisa un foyeto, e dikon. e bukinan, e tipo di kosnan ku ta interesante, pa motibu ku nos ta pensa for di nos pensamentu, ku nos ta bisa ku nos ta, ku ta nan a hasié nos asina, ku nos, ku no, komo ku nos ta asina aki, ku nos ta dependiente, ku nos ta sinti nos mes ménos, ku nos kabei krin, ku nos koló ku no ta blanku, ku ta falta de blanku. Sí, no mester wak e kos ta. Pero nos ta sensativo. Sí. Pero e blanku tambe ta sensativo. Dikon nos no ke, dikon nos no ke lesa literatura tokante e blanku? Kiko, kiko e blanku su problema ta? Dikon e a konsiderá? Ta p'esei mi tin e buki aki, e buki yama Witte Gevoeligheid. Sí. Witte gevoeligheid. Pero tin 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 un kos mas aina Arthur. Nos ami ta hasi tur ora dor nos tin awor ki tin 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 internet tin youtube tin tur e programanan ei mi ta hasié. Mi ta buska hoy bia e un hende di laga bisa di laga bisa rasa afrikano ku ta skibi algo intelectual sobre discriminatorio por ehempel. Pa mi wak kiko ta skibi. Awor ate nos ta papia den prome ku ta papia di Jan di Paula. E tipo hende, nos tin tiki den hende den komunidat boneriano. Den komunidat boneriano no tiki, pero bo tin nan. Nan ta ei rònt mundu si. No, pero den Karibe aki tin basta. Tin basta si, si. Tin di Haiti, tin di di Guadalupe, di Martinique, i tambe. Trinidad. Trinidad, Barbados, tur tur ta ei. Jamaica. Barbados tin un tin un señora nan sa ki ta ei nan ta ta strak tokante e kos aki. Ta ta den gobierno. Si, si pero bo bo ta haña ku nos no ta nos no ta interesá pa lesa e tipo di literaturanan ei. Pasobra e Nos ta infoká, si bo lesa e buki, e buki di di e spesial e outornan di Haiti ku di di Guadalupe ku Martinique, bo ta haña un otro pensamentu. Un otro benadering. Ku no ta esun di nos. Sí. Anto ku nos ta den Caribe aki, anto nos ta blo keda enfoká riba riba kosnan ku. Riba makama, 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 makama. Sí. Pero si bo wak bon, e buki aki ta skibi tambe dikon hende blanku, dikon pa hende blanku ta asina difísil pa papia tokante rasismo. Pues nos tin ku komprondé ku pa hende blanku ta difísil pa pa hende blanku ei papia tokante rasismo. Den e den e buki mes e ta papia di ku e señora skibidó di e buki ku un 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 señora blanku òf un persona blanku i un persona pretu a bai na un trabou bai tene un charla pa papia tokante rasismo. I ora ku nan a papia, nan a bisa ku rasismo ta un kos institucionalisá pa bo logra loke ku bo ke hasiendo uso di e otro. Na un sierto momento a bini ku un di e un di e personanan blanku a rabia bati man riba mesa ku no mi mester e trabou nunka mi ta den trabou anto la rabia lanta bai anto kiko e kos aki ta representa ta representa netamente e sintimentu de blanku ku no ke komprondé ku su aktitut ta netamente loke ke pretu semper a sinti. Ku mi no ta e rekonosementu, mi no ta e trabou, ta menospresiá mi. Nan sa mi ke mi ta. Anto kaminda ku e seshon no a kuminsá, kaminda ku a bisa ban papia di rasismo a duna un definishon kiko ta rasismo. Ya a bini problema kaba. Pues mi ta kere ku pa nos tambe na Boneiru nos mester ta un tiki mas kouteloso i Mas bini tambe ku e buki di e Programa Nashonal kontra Diskriminashon i Rasismo ku ta hopi importante pa nos lesa. Bo sa di bo sa bo ta bisando ku e bo ta papiando ku e Arthur anto di den mi mente pasa. E e frase di himno Boneiru humilde, un kos asina, tin un kos. Semper kontento. Semper kontento, semper humilde. Sperando den Dios. E kue a pasa den mi mente bai. Pa bisa kon aki. Nos a te hasta kant'é pa nos keda trankil ora hende papia fèfelu ku nos. Sí. Sí, nos ta keda trankilo pasobra pasobra nos no konosé otro ku ta asina. Asina nos a siña. Ta asina nos a siña i ta asina ta. Esei pa nos esei ta e realidat ku nos ta, nos ta ménos. Pero den e grupo di diálogo ta netamente e parti ei nos ke kibra ku ta esei e programa yama kadena invisibel. Ku bo ta mará na un kadena pero bo no mir'é, pero bo tin ku kibra for esei. Anto abo tin tuma inisiativa kibra? Yo ainda Bo mester bira. Yo ainda kibra e pa bo. No, bo mester bira laga nos bisa aktivista. Sí. Bo mester aktua. Si bo Aktivista bisa. ku abo tin, tin mas tin e pensamentu solamente tu bia Ban ban pensa otro, no pensa ah ah meneer Arthur lo hacié pa mi, no ami ta hacié, anto si meneer Arthur ke dun mi, ami ta bisa mi kiko mi a por, pero ami ta hacié. Esei ke men ami ta tuma iniciativa. Ami ta bisa meneer Arthur tene ke bisa mi kora, pero kora ta sirbi, oranje mi ta gusta. Si, pero bo mester activé tambe. Ta, bo tin activá si. Pasobra si mi si mi reclamá, anto nada no sosodé, e ta bai. Tin asina tantu ehèmpel ku nos tur sa na Merka kon polis ta aktua kuantu hendenan pretu, na Hulanda tambe, i ku kiko ta pasa ku e polis. Tin un un persona di koló di Hulanda ku a bai bai scherm haña diskriminashon di su mes miembronan di e tim. Prima, un ta kos ku nos ta bisa ku no ta pasa, ku no ta tuma lugá. No, e ta ei, ta ei konstant, e ta ei te ainda, e ta ei tur ora, dikon no? Wak tur hende tin, ta por bin bek riba e tempu mi tabata manager den e un step ei. Ya, Raad van Bestuur a kondig aan bezuiniging, e uniko hende ku a hasi un kos di e pasa saka sèn ta Steven Cecilia. Te seka direkteur grandi mi sey para duna kuenta i rason. Dikon? Si mi ta ta kabes abou nan bisa si shit, nan ta diskriminá mi, diskriminá mi, p'esei mi tin bes kuenta rason. Mi di nan ki e kos ta, ki pa ki nos ta pará? Nos ta pará pa pashentenan ta ta biba bon, nos ta saka pa pashentenan biba bon. Ki mi ke hasi awor? Kore ku mi? E resultado ta ku mi no bira bon brother. Bon, bo tin, wak, e punto ta ku bo tin ku. El a kosta mi hopi energia pa hasi esei, mi sa bo frankamente. No, ta esei ta e parti importante den nos. Pasobra bo tin ku tin ku tuma kurashi, hasi un ko, pasa riba dje, bisa asina direkshon mi ta bai, nan ta bati bo kabes den bo ta tei bo ta bai. Ok. Steven, nos ta nos ta wak kiko ta bai tuma lugar. Nos ta bai wak un video di prome di juli ku nos ta haña ku un minister i tambe e burgemeester di di Amsterdam a papia. Laga nos wak e video. Ons werk is nog niet volbracht, want we moeten ons niet voor de gek laten houden of in slaap vallen. We moeten wakker blijven, we hebben nog genoeg te doen. En vandaar een pleitoffer aan de voorouders dat ze ons de energie sturen. Maar namens de samenleving die dit dossier een warm hart toedraagt, zeg ik u allen dank voor het instellen van dit herdenkingsjaar en alle inspanningen van dialoog tot excuses die getroost zijn om met ons ervoor te zorgen dat niemand in staat is om de doorbroken stilte rond dit verleden weer te doen gelden. Zonder het verzet van u en uw voorouders, zonder het doorzettingsvermogen van leraren, onderzoekers, activisten en vele anderen, waren het herdenkingsjaar en de excuses van premier Rutte en de koning er nooit gekomen. Excuses die wij als leden van het kabinet ook persoonlijk als zeer betekenisvol en historisch ervaren. Toen Zijne Majesteit zei dat de ketenen verbroken waren, konden we ons allemaal een beetje vrijer voelen. Maar het litteken van het brandmerk is er nog. En ook de pijn is van generatie op generatie doorgegeven. Omdat het slavernijverleden lang is verzwegen. Omdat pijn die wordt ontkend niet kan helen. Esaki tabata un video hopi importante pa recorda e prome di juli abolicion di sclavitud. Steven nos ta papia di si nos scucha e speechnan aki di Dijkgraaf, di Femke Halsema cu ta palabranan hopi bunita na e momento ey cu tin su impacto. Pero despues di ey nada no ta sosode. Wak, e tin bini nos pa nos significa algo sosode. Nan hasi nan parti, nan a pidi dispensa, nan a pidi disculpa, nan a pidi pordon, pero nos awor ta ta nos mester bai un caminda nobo. Pasobra nos por keda loke cu nos a trece dilanti prome cu e video di e di e sentimento cu nos tin, nos no por keda mara eynan pasobra e no ta yuda nos. Pero bo sa Arthur mi papiando bo aki mi ta mi ta ser consciente cu por ta abo no ta mire pero bo nietonan si. Pasobra hende nan ta lanta anos nos dos nos cu mas hende cu ta pensa manera nos cu tin mesun aganshament na bisa holandes ya. De involvimento. Involvimento te palabra involvimento ta trae cusinchi e matras of e caminda pa bo nieto mi sobrinonan cuminsa cana den e hacié. Esey nos tin cu realisa tambe cu cambio den comunidad of cambio di mira di comunidad of cambio di iniciativa di comunidad ta algo cu ta. Pero pa nos bay te na nos nieto of nos mi no sa con leu mas, bo mester cuminsa na e loke cu ta mas pega cu bo cu ta bo yunan. Ta nan tin ku laga nos bisa ami no por traha un mi laga nos bisa un kaminda pa pa mi nietonan. Mi tin ku wak mi yunan, mi tin ku wak kiko nan por hasi i e responsabilidat pa mi nietonan ta ta nan responsabilidat. Un ta mi tin ku traha kaminda pa nan mas. Loke loke abo ta hasi bo aki bo ta traha bo tin Bo tin un yu muhé skèrpi, laat mi sa pa bo sa. Den e situashon ku ta trae, bo ta haña bo e hende skèrpi, bo ta e hende ku ta ainda e shimaron ku ta kere ainda den e liña e meneer di skol ku luo blou ku a bis'é, je moet opletten, je moet gedragen. Sa ku? E sort di kombinashon ei, nan ta e awoki. Despues nan un esun ta bai pasa e otro dor ku nos tambe ta fut pa e pasa e otro. Esun skerpi, esun di tuma inisiativa, esun di hasi loke bo mes ta pensa. Sí, no esei ta bèrdat, pero ta yega un momento ku e parti laga nos bisa ku nos, ku di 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 mi mama, ku mi tata, ku di mi welo, ku tur eseinan. ku mi no konosé, e personanan a biba den un sistema di aseptashon di e sistema ku ta asina e ta, nan a biba na nan kustumber, na nan manera, segun nan regla. Nos a biba den un sistema tambe di aseptashon, ku frater ta manda, ku frater ta disidí ku bo ta bai Mulo òf ku bo ta bai LTS, ku bo ta sabí òf ku no ta sabí, yu di ken bo ta, si bo ta di tal bario, bo mihó bo bai piska òf mihó bo bai nabegá, bo no mester bai niun skol mes, pero nos tin ku wak e koló di e persona i nos tin ku wak kon a husga e persona ei, no a base di su inteligensia, no a base di su kapasidat, pero a base di di su koló i tambe di kua famia e ta bini. Ta kunukero bo ta? No, sigui traha den kunuku. Famia piskadó bo ta? Sigui piska. Pero libo ku no tabata ni piskadó ni kunukero, e tabata traha, laga nos bisa, na un boto, den un boto me grandi ku un kaski pinda ku nan a yama loodsboot, ke mi tata tabata loods. Pues, e politikonan mando i e fraternan a perkurá pa e yunan di Libo ku Elisa por a progresá. Pero esei ta ta e tempu, e e e e e tempu di bo ta tin pastor, gezaghebber, tin e ta ta manda. Punto. Awor e kos ta tin un rat rat di juffrouw skolanan. Pero esei ta nifiká, Steven, ku konsiente di esei, Mi no ta bisa ku mi ta yama danki na nan. No, nan mester siña otro kon mas skerpi. Korekto. No, wak diskushon. E e e privilegio ku bo a haña lo ta ferwagt ku lo bo mester keda yama danki sen bo bida. Pero esei si e barera ei m'a kibra kuné masha tempu i e barera ei ta sigui serka mi yunan. Bo no mester yama danki, ni danki na bo mayornan ku a sòru pa bo a bai studia, pasobra ta nan responsabilidat. Mi a pone mi mama wak e programa aki. El a bisa mi ki mi salta loko mi ta. E koko ku mi a hasi bo a hasi e ta awor ami ta hasié. Korekto. Dus mi ta papia manera ku ami ta haña ta bon. Anto mi ta papia sin sa un kos tampoco mi ta buska pa mi sa si. Pero manera ku ami ke pone. Si. Anto sa pega un kos, pega diskushon. Sa pega diskushon. Diskushon semper ta sano basta no basta no sa papia di. Mi ta mi ta si ta no no bai asina. Ok. Mi ke rema bo danki Steven i tambe na tur ku a skucha nos pa bini ku sugerensia, bini ku idea, nos ta abri pa tur kos. Bo tin mag di kritiká nos, esei no ta problema, pasobra kritiká ta nifiká ku bo ta partisipá den un diskushon òf den un diálogo. Steven, mi ke rema bo danki. Danki Arthur. Pasa un bon anochi. Pasa un bon anochi Steven. Oyente, televidente, pasa un dushi anochi.